Kardom donmarli atum, lasi pini apor milong thusi ako neli nangtum angno vangthulo. Lasi pini ilitum chethan pon sinang je jongsi det keja atum jongsi khei kesungji apor mekjang khlip lapen amena apok chelang rong pulo tangte kopi manji labangso adet. Lapen jongsi det kesunglo pu chinilo aphi sitame rat aphan than thedet pulo tangte kopi manji. Lapen ke rat atum sitame je det kesunglo pu angring chinidet aphi sitame cherok tok do thekthedet pulo tangte kopi manji. Halabangso adet virkok hangjangji. Lasi thik lapuson thakthak si ilitum chethan pon sinang, kedamtang alamlo history, mate kedamtang kesung kepho alamlo. Lasi history lake kopilo ma pulo tangte ilitum kacharli ponji aphan. Kedamtang akechokche an ke non ilitum kevangjilang arni ke kachepakeng ponji aphan si ilitum history ke kacharli. History along ke ilitum langdamlo pulo tangte atomo porhi ra arjunang pu aphan kali. Setame kedamtang kopisi itum kechepakeng pon thekthe ma, labangso ahormu kachepakeng ponji aphan si ilitum history lake tok ponlo. Lapen ale setame lahenlo. Kedamtang lason klemlo chokchedetlo, non kevangjilang abang ke pakeng pon longpo. Laphan si ilitum history pulo. Setame pini arni monit atum chinilo aphi setame chepakeng pon thekthelang. Lasi thik lapuson thakthak si neli nangtum aphan than pon ingtung je Colombia along haladak isi volcanic eruption bahari thepo vanglo. Volcanic eruption pu tangte pilo ma pulo tangte longle arlo pen me angbop nangkangbop, mate saini nangkangbop, halaphan si volcanic eruption pulo. Si halabangso ahut penang an arong ke heno thailo, rong 13 ke la. Konama kangbop adim ladak ke lake arong ta avelo, amonit ta avelo, labangso apot jongsi kangboplo pulo tangte. Lasi halabangso ahut alam ilitum angton pen chethan ponlonang. Lasi 1985 aningkan Colombia along haladak be volcano thepo mate saini angbop kangbop thepik hangjanglo. Lasi nanglitum labangso alam ke YouTube along sitame longji, lapen ke Google along sitame nangtum rilo pulo tangte Wikipedia along sitame nangtum long ponji, lapen nanglitum hadak porhi pontha, ansose nangtum chini pon ikji. Si halabangso ahut Colombia along la-an akethelo je rong 13 aphan ke lake ing pesolo pupo, inglum pondetlo, jo lapu-anlo. Si volcano kangboplo pulo tangte lake ahir ingtangpik lapen ke labangso ameng dak ke monit aphan kerolo pulo tangte lake itum ke ingjir alam. Si halabangso ahut, labangso volcano kangbop ahut Colombia along hadak isi arong do, Armero lapen ke Tolima pu. Halabangso arong setame halabangso ahut nahokdundet khangjanglo. Lasi halabangso ahut penang an monit thilo, bang 22,000 sose amonit ke lake halabangso ahut si thidotlo. Pi apotlo ma pulo tangte halabangso ahut ingboplo, labangso a volcano, labangso kangbop pen ajok penang an arong ke labangso a lava pulo, lava pulo ha alang nangkeli ke, labangso keli pen ajok rong an setame inglum ponlaplo, lapen ke hadak atum an setame thijaplo. Lapen ke penang an atum ke labangso volcano kangbop pen ajok, alang pen ame pen kadokave pen nangkeli. Labangso nangkeli anghan pen ajat pen kaninok along ladak si jangdunlaplo, lapen piponlaplo, lapen longle kangrai halabangso kangbop ajur pen ajok inglong pen setame longle kanglem, lapuson longle setame run vangvangdet, lapuson setame dolo. Labangso pen ajok si halabangso ahut ke bang 22,000 sose ke apran damjoi khangjanglo. Lasi halabangso kethi apor ahut itum kangjinso dam meme abang ke lahenlo. Inut do, hadak inut animsopi arta kompik hangjanglang, arta ajumpik hangjanglang, alangli ke ko-an ma pute ningkan 13 vet, amen koson ma pulo tangte Mayra. Lasi nanglitum labangso oso atomo arjulonglo pulo tangte mekkri jangkrupji. Nanglitum a video setame langlo pulo tangte theklongji, lake a video setame kachobai a video kalilo, alangli men ke Omaira pulo, nangtum YouTube along search lo pulo tangte nangtum theklongpo, alangliphan jinso meme khangjang. Athe kopi apotlo ma pulo tangte, halabangso ahut longle nanginglemlo, longle inghan pen alava pen kadokave pen rong ajo nanglutlo, labangso nangkelut ahut menmen ke kattong thekthe. Menmen ke kattong thekthe ajok hala alanglitum ahem setame orpon buplo. Labangso ke-orpon ahut alangli pinu setame alangliphan kepajokji aphan bor-ilo, hem angkrak pensi kepatetji aphan bor-ilo. Setame labangso kapatet thektik ahut si, kerungdun thektik ahut si, halabangso longle abang ke orbuplo, orbup khangjanglo aphi abang ke hala pinu abang setame longle arlo si orbuplo pusi chilotlo. Lapen ke Omaira abang kopu kopane penang an achethok ebeng an ke halabangso ahut pipchenlo. Pipchenlo akeng abang ke halabangso ahut hem along si chakloklo lapen ke apinu ari si heveng lapu bamdun het apotsi othetlo, chepajok un-edetlo. Lasi labangso chepajok un-edetlo aphi hadak rescue team atum setame lelo. Rescue team atum penang an atum aphan kepajokji aphan bor-ilo. Hala thik halabangso apor ahut si Omaira aphan setame theklonglo alanglitum. Omaira aphan theklonglo lapen alangliphan kepajokji aphan bor-ilo. Alanglitum lang inglumrang, inghan inglumrang theklonglo pusi phurlo. phurbom sitame un-edetlo, arlo ke kopi pulo ma abangke cement lapen ke thengpi kadokave si baphet khangjanglo labangso oso aphan. Sitame achethe ejeng abangke dolang. Si halabangso ahut kepajokji aphan vungbom sitame un-edetlo, pi pulo ma abangke inghap alongsi akeng abangke chingkep phet. Labangso pen ajok alangtum un-edetlo lapen ke kephurji sitame ajaton avedet. Kephurji aphan sitame ajaton ave lapen ke alanglitum medicine ahormu punon lapen ke a-instrument penene sitame avedet. Amatsi akeng le ingthanpetji pu sitame alangtum ingthan thekthedetlo. Amatsi alangtum kopulo ma pu san ong arlo jang ong, san ong arlo jang onglo halabangso a-oso abangke. Lasi itip sanpo, lang abangsi achethok pen ako parthuchot, lapu angbip an sitame nanglerok titi. Amatsi alangtum san haihedetlo lapu kalilo. Tangte itum inghongkoklonang pusi alangtum inghonglo lapen tyre si achethok angden anden chenlo, athe kapanglangji aphan pusi alangtum klemlo. Lapen ke alanglitum inghongbom sitame alanglitum aphan kapajokji atum abangke a-instrument abangke nangleledetlo. Athe kopi pulo ma abangke kachesik mek kave pen ajoksi halabangso ahut a-instrument abang nangleledetlo, akeng ingthanpet nangji apot ta ingthan un-edetlo, lapen vungji sitame vung un-edetlo, hadak chingkep phet khangjanglo. Lasi halabangso ahut kopuson ma pulo tangte lapu amatsi a-tyre pangkeploklo, amatsi bikoklo, ari apache-ot adim dolo. Ti penang an kechonghonglo laso oso sitame lapen hadak atum sitame iri thek vangvedetlo pusi pu, athe oso reng-ak le kopusonsi ke iri kangbup pu ma pusi alangtum sitame adungsi mekjangdunlo, jo parni parni sitame alangtum sitame adungsi komdun chenlo. Je kopusonsi oso oso aphan pajok pu ma, anuvet kopusonsi bigangkok pu ma pusi alangtum sitame. Si nanglitum YouTube along sitame a-video langlo pute theklongji, lake ke-acting kalilo, lake real footage, nanglitum jinso meme khangjang a-oso aphan. Lasi halabangso oso nithom an kechonghonglo. Je nithom kepleng an ke alangli aphi abangke labangso pirthe pen o tekangbuplo. Athe kopi pulo ma pulo tangte haladak lang along loksi je nithom, jothom nithom ke alangli hadak kedonanglo. Kapajokji abidi avedetlo, apotsi hadak reporter kadokave atum sitame tondun phrongsi langdun phronglo. Lasi halabangso oso ahut, labangso oso ahut thithe aphrang aphrang kaningje tekang kopilo ma pulo tangte, athe kangsamlo, lapen ke anpar ke achethe ta kavelo, kechi apor nanglelo, lasi alang last word mate alang kaningje tekang ke kopilo ma pulo tangte, oh, neke penap school dun nangji. School dun nangji, penap maths test do pusi alangli kaningje tekang pusi pu. Lapen ke alang thithe aphrang aphrang sitame alang pirthe adang amonit atum aphan sitame kachiningri do, je nephan Arnam nang-ardom pitha pusi pu. Nephan Arnam nang-ardom pitha, neko ladak pen kejokji aphan pusi alang chiningri sitame do. Lapen ladet aphi pen ke aphi ke kamanghu ta dolo, ajat dolo, athe pi pulo abangke lang along nini an alang charnim-etlo. Charnim-et aphi sitame pajok un abang avedetlo. Amatsi nithom kechok an ke kamanghu nangdolo, amatsi penap school dun nangji. Lapen ke test sitame do pusi alang ningjelo. Ladet aphi pen abangke ako alang ningje thulo je nangtum sitame lak-o po bo. Lak-o apot hem chedam lamon choklo, neke thangthelo, ne nuvet sitame dopo pusi labangso oso ningjelo. Lasi nangtum a-video sitame langlo abangte jinso meme mekkri jangtrup jang. Sitame aphi abangke nithom kechok an abangke labangso oso thilot. Thilot aphi si anke aphi rescue team atum sitame nanglelo, phurlo, ajatlo, halabangso aphi ansi pajoklo. Si laso ahut ketheklong ke kopilo ma pulo tangte akeng ke inghap alongsi chingthang hetlo. Lapen ke ihin abangke apinu si chevek het pusi ilitum thekpon longji. Tangte donmarli atum, neli labangso alam kethanpon ke kopi aphan ma pulo tangte ilitum kacharlipon nangji dopik hangyang ladak. Si halabangso ahut sitame, labangso volcanic eruption ma ingbopbe aphrang sitame, hadak pen geologist atum sitame government aphan pachini-etlo pusi pu. Government aphan than meklo je, laso adim ke son son volcano thepo ingbopji, je longle along pen me nangbop nangbopji, saini nangbopji pu alam ke aphrang pensi than mek-etlo pusi pu. Sitame government atum hadak amena apok kachelanglok pen ajok, je amena asai kacheklemkledet pen ajok, halabangso ahut labangso kesung abangke pho nangkoklo. Athe pi pulo ma pulo tangte communication sitame an memedet pusi pu. Je rat aphan sitame thanthe, news pen punon, ajat pen punon, kaprek kaprek abidi pen sitame thanthedet. Lapen ke lake thanthe ke esonlo, eson abangke rat atum sitame inut banghini atum arjulong puvoiphit sitame pangkre veva pusi pu. Alangtum along kesung nangleji pu chinilor aphi sitame alanglitum kapangkre abangke dokok. Lapen ke la-anchot ta kalilang, halabangso ahut je government atum sitame jo chinilo, lapen ke alangtum pachethang un-edetlo, pachethang un-edetlo puvoiphit sitame alangtum methang methang ahormu ajaton jontrona sitame akachesik mek sitame ave pusi pu. Si halabangso ahut kapajokdunji aphan sitame medical ahin punon, akaprek kaprek ahin punon thangnat sitame ave pusi pu. Rescue team atum sitame ari jongjong pensi dampo, ke-un-e atum dolo pulote halabangso lapusonsi rungponlo. Lahenlo. Lasi jongsi ilitum sitame kacharlipon nangji abangke lalo, poklana government aphan jongsi ilitum ingvailo pulo tangte lapusonlo itum adet kemanji. Labangso adet akesung kepho, akesung ahut sitame alangtum ke nanglang prong. Halabangso sitame kopi apotsi bang 2002 atum apran kedam longloklo pulo tangte lake isi ke government failure pusi ilitum hadak critics mate criticism along sitame itum langlo abangte theklongji. Nanglitum sitame langpontha. Lasi kopi pulo ma putangte government atum kapachetaktedet pen ajoine lapen rat atum aphan katerekredet pen ajoine si rong 13 arat atum ke thinanglo pusi ilitum thekponlong. Lapen ke osomar kebi kethi atum aphan sitame, atum sitame halaso apran damnanglo. La itum Omaira alam sitame non chethanponlo. Jinso memek hangyang nangtum YouTube along langdamlo abangte theklongji. Kethi ahut an sitame amek ik chenchanlo. Kopi pensi kethilo ma putangte hypothermia pusi pu, kangsam ajoine si labangso oso ke thinanglo, athe hadak langsing lumchen. Lalo, lapen ke hadak rat atum sitame chinilo je netum adet along kesung vangji pu. Sitame alangtum sitame kacheroktok kave pen ajoine si labangso kesung kephonanglo. Thik lapusonsi ilitum Karbi Anglong sitame, ilitum rat atum sitame kacheroktok ave pulo tangte ilitum adet sitame kesung nangle daprangpo. Athe pi pulo ma putangte itum kacheroktok kedo abangke kenangsot. Lapen ke ilitum government atum aphan sitame ning kethe ke lahenlo, itum kangvaitang government sitame mesenpo, alangtum proactive government lo pusi neli ning chethelo. Mate nanglitum kopuson ne lake nanglitum mo comment section along le nangpachinnon. Sitame ilitum jongsi kechokche government mate akeja atum aphan ingvailo pulo tangte non haladak ason thakthak pu Colombia along le lapuson thakthak lapu-an amonit apran kedamnang. Je det akesung theklor, kesung vangpo pu theklor sitame amek chidiphet. Amek chidiphetlo, ha kesung nanglerok aphisi inut banghini aphan toilo. Lake toi sitame hadak a-instrument sitame mesen mesen instrument ave jo lapuson. Materials ave jo lapuson. Lahenlo don marli atum, ilitum kamatha kaparsik sitame kenangsot, lapen det jongsi akesung kedo jangringlo pangte itum kacheroktok sitame kedo kenangsot. Lahenlo pini neli thek pen lapu-an si thanpon chotpo. Kardom.